A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo daaih taux Se^faan^yaa da'3 zaang da'1 mingh taux da'8 yiemc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv hoqc jienv daaih taux aav lamh setv mueiz naaiv da'3 zaang. Ih zanc mbuo daaih taux Se^faan^yaa da'3 zaang da'1 mingh taux da'8 yiemc. Naaiv mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh njaaux yie mbuo haih mengh baeqc taux naaiv douc Ging-Sou. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh bun yie haih maaih waac porv mengh naaiv deix Ging-Sou, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux-joux waac dongh porv daaih nqaengc nyei, mengh nyei, zien nyei ei Ging-Sou njaaux, weic bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, ei jienv Ziouv oix mbuox, oix porv mengh nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo koi hnyouv zipv Ziouv nyei zien leiz. Tov meih korv-lienh dorh yie mbuo yiem ih hnoi, weic bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac dorh daaih longc ceix mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Se^faan^yaa da'3 zaang nyei longc jienv hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh dingc baamh gen caux maanc guoqv mienh nyei zuiz. Jiez gorn daaih da'8 yiemc nzutv zunv gorngv taux naaiv kang sic Tin-Hungh siemv baamh gen caux maanc muotc, maanc guoqv mienh. Ih zanc nziex meih maiv oix muangx Se^faan^yaa gorngv Tin-Hungh dingc ninh nyei mienh nyei zuiz ndongc haaix hniev. M'nziex naaiv se benx yiem Ging-Sou hniev jiex nyei waac. Se gorngv meih doqc Matv^taai nyei 13 zaang, yaac oix buatc Ziouv Yesu gorngv gauh hniev gauh ciouv taux dingc zuiz nyei jauv. Tin-Hungh yaac laengz lengc jeiv nyei bun cing ninh oix ei jienv mienh duqv zipv ninh nyei njang dingc mienh nyei zuiz. Aengx gorngv duqv nyungc se maaih lengc jeiv nyei leiz fai lingc zoux bun mienh oix zuqc liuc leiz. Oix hiuv duqv meih maaih nyei leiz se mangc meih liuc leiz nyei jauv. Duqv haiz taux Tin-Hungh hniev-hniev nyei gorngv nyei mienh oix zuqc dingc zuiz gauh dongh maiv haiz jiex Tin-Hungh gorngv nyei mienh. Naaiv se dongh gorngv duqv hniev haic taux Tin-Hungh oix siemv Ye^lu^saa^lem. Da'faanh jaa maaih lengc jeiv nyei lingc ziouc jaa zuqc dingc zuiz. Mbuo buatc yiem da'2 zaang gorngv taux Tin-Hungh siemv tong lungh ndiev mienh nyei zuiz. Naaiv baamh gen nyei maanc fingx, yiem naaiv zaang nyei da'1 taux da'5 yiemc, Tin-Hungh aengx oix lengc jeiv nyei dingc ninh nyei baeqc fingx nyei zuiz. Se^faan^yaa da'3 zaang da'1 yiemc, Ging-Sou gorngv, Ngaengc jienv aengx maaih uix, yaac bun ganh nyei mienh zuqc zeix wuov norm zingh oix zuqc kouv aqv. Singx dinc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem wuov maaih sai mienh njaaux leiz nyei fin-saeng yaac maaih Tin-Hungh nyei waac. Domh fin-saeng yiem dongh bung daaih lorz Yiutai Mienh nyei hungh nyei ziangh hoc, njaaux leiz nyei fin-saeng haiz gorngv Me^si^yaa yiem naaic cuotv seix, mv baac ninh mbuo ganh yaac maiv oix mingh mangc. Gaax naaic deix domh fin-saeng za'gengh hiuv duqv Me^si^yaa nyei fai? Ninh mbuo kungx hiuv duqv fiev jienv leiz-latc nyei nzaangc, maiv hiuv duqv fiev Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh yaac leih Ziouv go. Weic naaiv Tin-Hungh ziux ninh mbuo duqv zipv njang nyei gorn-baengx gorngv-hemx Ye^lu^saa^lem, ngaengc jienv aengx maaih uix nyei zingh oix zuqc kouv aqv. Ih zanc laaix mienh nyei hnyouv maaih uix, zoux dorngc Tin-Hungh lungh ndiev nyei ga'naaiv cingx maaih uix. Haaix dauh zoux horpc Tin-Hungh, ninh yaac maiv guangc la'fapv mienh nyei dorngx, maiv zoux bun ndoqv nyei wuom haih hlopv. Maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh zoux bun lungh ndiev maiv cing-nzengc. Hnangv camv hnyangx jiex daaih yiem ndau wuov California naamh bung nyei koiv-hlen, hippie mienh caangh laangh daaih taux zoux bun lungh ndiev nyei ga'naaiv laih hlopv nyei sic. Ninh mbuo maiv bun domh saeng-eix nyei biauv bungx cuotv jieqv nyei douh-sioux, baaix waaic ziex nyungc ga'naaiv. Yie yaac buatc zeiz nyei, mv baac mbuo horpc zuqc hiuv duqv hippie mienh daaih liuz, hungh jaa oix zuqc cuotv 2000 ndorn nyaanh fioux naaic koiv-hlen. Hippie yiem weic daanh nyei dorngx, baamh mienh nyei hnyouv laih hlopv maaih uix. Za'gengh zien nyei mienh muoz-doic aac, da'faanh meih maiv maaih Tin-Hungh, dorngc ninh ziouc zoux bun lungh ndiev laih hlopv. Weic naaiv dauh Tin-Hungh lengc jeiv nyei gorngv taux Ye^lu^saa^lem, weic zuqc singx dinc yiem naaic, yaac maaih Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Tin-Hungh oix dingc naaiv norm zingh gauh hniev ganh norm zingh. Ninh gorngv Ye^lu^saa^lem maaih uix, yaac bun gan nyei mienh zuqc zeix wuov norm zingh benx zeix mienh nyei zingh, maiv hnamv taux ganh nyei baeqc fingx nyei lingc, lengc jeiv maiv hnamv taux mienh jomc mienh. Yie hnamv daaih ei baamh mienh nyei za'eix maiv maaih haaix dauh oix tengx mienh jomc mienh. Jiex mingh naaiv, Tin-Hungh gorngv taux laaix zuiz, ninh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Se^faa^yaa 3 zaang 2 yiemc, Ging-Sou gorngv, naaiv norm zingh maiv muangx haaix dauh nyei waac, yaac maiv muangx haaix dauh mborqv njaaux. Ninh mbuo maiv kaux Ziouv, yaac maiv mingh nitv fatv ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv norm zingh maiv muangx haaix dauh nyei waac, maiv muangx Ziouv. Ninh mbuo haiz jiex Tin-Hungh nyei waac yaac nqemh ninh, yaac maiv muangx haaix dauh mborqv njaaux. Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz maaih 1885 dauh Atc^si^lie nyei baeng yiem ga'nyiec Ye^lu^saa^lem Zingh laatc, haeqv mienh gamh nziex haic. Tin-Hungh siemv deix baav ninh mbuo nyei zuiz, yaac guangc nqoi mi'aqv. Mangc Da'nyeic Hungh Douh 18 zaang 19 zaang. Nziex meih hnamv daaih ninh mbuo duqv hoqc hiuv liuz nzuonx daaih kaux Tin-Hungh aqv? Zungv maiv zeiz, mienh muoz-doic aac. Hnamv daaih hnangv camv dauh Giduc mienh, buangh zuqc kouv yaac maiv hoqc taux. Weic haaix diuc Tin-Hungh bun ninh mbuo buangh zuqc nzauh kouv? Tin-Hungh ei ninh nyei eix bun ninh nyei mienh buangh zuqc sic. Naaiv norm zingh hnangv mbuo camv dauh mienh maiv muangx haaix dauh mborqv njaaux, maiv kangv hoqc hiuv. Ninh mbuo maiv kaux Ziouv. Naaiv norm zingh yietc deix yaac maiv sienx kaux Tin-Hungh, kungx oix kaux ganh. Wuov zanc I^saa^laa^en zoux jorm-houc buangv 20 hnyangx, ninh mbuo ceng gorngv hoqc sou nzaangc hlang nyei jauv haih zoux bun naaiv norm deic-bung maaih taaih-baengh. Ging-Sou gorngv Me^si^yaa zoux taaih-baengh nyei Ziouv. Ninh ganh haih bun mienh taaih-baengh. Mienh maiv sienx kaux ninh, mv baac sienx hoqc sou nzaangc hlang, dongh maiv haih bun naaic norm deic-bung taaih-baengh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni? Meih hnamv daaih hoqc sou nzaangc hlang haih bun meih, bun hmuangv doic, jiu-baang, deic-bung taaih-baengh fai? Fai Me^si^yaa, Ziouv Yesu Giduc, haih bun mbuo maaih taaih-baengh, yaac maiv mingh nitv fatv ninh mbuo nyei Tin-Hungh? Ih zanc mienh maiv kaux Tin-Hungh, daaux nzuonx siepv-siepv nyei tiux biaux Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, ih zanc meih kaux Tin-Hungh nyei fai? Fai meih biaux Tin-Hungh? Se^faa^yaa 3 zaang 3 yiemc Ging-Sou gorngv, zingh gu'nyuoz nyei jien hnangv njunh jienv nyei sienh. Zingh nyei siemv zuiz jien benx lungh maanz-hmuangx lorz nyanc nyei hieh juv, maiv liouh yietc aax taux lungh ndorm. Zingh gu'nyuoz nyei jien hnangv njunh jienv nyei sienh. Naaiv Tin-Hungh gorngv taux guoqv nyei bieiv zeiv. Da'faanh meih oix gorngv taux dingc zuiz, meih oix zuqc gorngv taux naaiv norm guoqv fai mungv nyei bieiv. Yiem Meiv Guoqv da'faanh haaix dauh lorz mienh ginv ninh zoux hungh jaa, Ninh oix loz-laengz oix tengx nyungc baav mienh jomc mienh mv baac yie maiv gaengh buatc jiex haaix dauh tengx. Weic haaix diuc? Weic zuqc zingh gu'nyuoz nyei jiem hnangv njunh jienv nyei sienh, ninh mbuo hnangv naaic zoux qiex mbui. Zingh nyei siemv zuiz jien benx lungh maanz-hmuangx lorz nyanc nyei hieh juv. Eix leiz se ninh mbuo ziangh hnoi ziangh muonz zoux gong maiv zeiz weic baeqc fingx mv baac weic ninh mbuo ganh, maiv liouh yiepc aax taux lungh ndorm. Naaiv nyungc mienh oix zorqv nyungc-nyungc dongh ninh mbuo haih zorqv duqv nyei. Ninh mbuo nyei siemv zuiz jien mauv ga'naaiv nyei hnyouv maiv haih beuv, maiv liouh haaix nyungc taux lungh ndorm. Camv dauh bieiv zeiv buangv zoux gong nyei hnoi-nyieqc ziouc butv zoih. Naaiv se Tin-Hungh oix dingc zuiz Yu^ndaa caux Meiv Guoqv fih hnangv maaih Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc da'faanh Tin-Hungh yiem tin-dorngh caux mbuo gorngv, nziex ninh yaac oix hnangv naaiv nor gorngv mbuox mbuo. Yiem da'feix yiemc, Se^faa^yaa da'faam zaang da'feix yiemc, zingh nyei douc waac mienh bungx waac-maux, maiv ziepc zuoqv nyei zoux zingh nyei sai mienh bun cing-nzengc nyei ga'naaiv maaih uix. Ninh mbuo zoux pien Tin-Hungh nyei leiz-latc. Zingh nyei douc waac mienh bungx waac-maux, eix leiz se ninh mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zunh Tin-Hungh nyei waac, maiv gorngv taux dingc zuiz fai zuiz-mienh oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maiv ziepc zuoqv nyei zoux, ninh mbuo gorngv haeqv mienh. Mbuo seix doqc Matv^taai nyei 13 zaang, Tin-Hungh goiv yienc nyei fai? Meih oix buatc Ziouv Yesu gorngv hemx njaaux doz-leiz nyei fin-saeng. Zingh nyei sai mienh zoux bun cing-nzengc nyei ga'naaiv maaih uix. Naaiv orqv haic. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux bun cing singx dinc maaih uix, zoux bun ga'nyiec nyei mienh mangc piex buatc Tin-Hungh nyei doz-leiz fai singx dinc maiv maaih njang-laangc, maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Saa^mu^en nyei lungh ndiev, E^li zoux sai mienh nyei ziangh hoc, mienh yaac maiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ih jaax mienh yaac gorngv jiu-baang maiv maaih haaix nyungc hatc maaz. Jiu-baang maiv duqv zoux bun ga'nyiec nyei mienh buatc jiu-baang cing-nzengc yaac yiem weic Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux pien Tin-Hungh nyei leiz-latc, se njaaux pien Ging-Sou nyei zien leiz. Ziux wuov nor mbuo maiv njaaux Tin-Hungh nyei waac naaiv joux leiz-latc. Maaih eix leiz gorngv yietc zungv Tin-Hungh nyei waac. Leiz-latc se gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Leiz-latc se Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv, mbuo mouz laanh mienh mouz norm jiu-baang oix zuqc porv mengh Ging-Sou, oix zuqc njaaux Ging-Sou, oix zuqc longc Ging-Sou weic ceix jiu-baang. Weic naaiv, mienh muoz-doic, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo norm-norm dauh dauh mienh hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac weic ceix mbuo nyei maengc, weic ceix jiu-baang. Se^faa^yaa da'faam zaang da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv yiem zingh gu'nyuoz zoux horpc, maiv zoux haaix nyungc waaic nyei sic. Ndorm-ndorm ninh bun cing ninh baengh fim nyei. Maiv maaih haaix hnoi ninh bungx ndortv. Mv baac maiv baengh fim nyei mienh maiv hiuv duqv nyeiv. Ziouv yiem zingh gu'nyuoz zoux horpc, maiv zoux haaix nyungc waaic nyei sic. Tin-Hungh maiv zoux orqv sic. Haaix zanc Giduc mienh zoux zuiz, Tin-Hungh maiv liemh zeih zoux haaix nyungc. Mbuo ziouc buatc hnangv Tin-Hungh yaac buatc horpc nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv ninh zungv siemv jienv nyei. Ninh maiv zoux haaix nyungc dorngc. Ndorm-ndorm ninh bun cing ninh baengh fim nyei, maiv maaih haaix hnoi ninh bungx ndortv. Mv baac maiv baengh fim nyei mienh maiv hiuv duqv nyaiv. Orqv mienh maiv nyaiv corc aengx nor zanc-zanc zoux zuiz. Ih zanc mbuo daaih taux da'luoqc mingh taux da'betv yiemc, dongh benx hoz nqaang nyei domh naanc zingh hnoi, dongh Se^faa^yaa gorngv taux Tin-Hungh jienv haic nyei hnoi. Ninh dingh maiv gorngv taux Ye^lu^saa^lem, mv baac gorngv taux setv mueiz hnoi nyei maanc fingx mienh. Yiem wuov Aa^laa^maa^ge^ndon, mienh oix mborqv domh jaax, liuz Giduc ziouc nzuonx daaih. Se^faa^yaa yiem da'luoqc yiemc, da'faam zaang da'luoqc yiemc caux da'cietv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie Ziouv mietc nzengc maanc guoqv mienh. Ninh mbuo nyei zingh laauh zuqc baaic waaic nzengc. Yie bun ninh mbuo nyei jaai-horngc huaang, maiv maaih jiex jauv nyei mienh. Ninh mbuo nyei zingh zuqc mietc nzengc, maiv maaih mienh, za'gengh maiv zengc yietc dauh. Da'cietv yiemc, Yie gorngv mbuox naaiv norm zingh nyei mienh, daaix meih mbuo za'gengh oix taaih yie, oix muangx yie mborqv njaaux. Ninh mbuo yietc liuz maiv la'kuqv yie njaaux ninh mbuo nyei yietc zungv sic. Mv baac ninh mbuo yietc zei maaih hnyouv bun ninh mbuo zoux nyei jauv waaic nzengc aqv. Naaiv se donv taux Tin-Hungh oix dingc zuiz, mv baac ninh mbuo zungv maiv gamh nziex. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei hnoi oix daaih taux, ninh oix siemv baamh mienh nqa'haav laai wuov nzunc. Mienh muoz-doic aac, meih oix zuqc mbungh jienv. Taux Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv oix siemv nqa'haav laai nyei lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se^faa^n^yaa 3 zaang 8 yiemc gorngv, Ziouv gorngv, Zuov jienv yie maah! Zuov yie jiex daaih zoux zorng-zengx wuov hnoi, weic zuqc yie dingc hnyouv oix heuc maanc guoqv maanc fingx mienh daaih gapv zunv, bun ninh mbuo zuqc yie nouz ninh mbuo ga'qiex baetv cuotv, qiex jiez jienv hnangv douz nor, buov nzengc baamh gen. Meih caux yie yiem naaiv baamh gen maaih hnoi oix zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic, oix zuqc jangx jienv, maiv dungx la'kuqv. Meih caux yie mbuo lungh ndiev mienh, baamh gen mienh, maaih hnoi oix zuqc dingc zuiz. Maiv gunv mienh maiv sienx haih hnangv naaiv gorngv, maaih hnoi ninh mbuo yaac zuqc dingc zuiz. Maiv gunv sienx fai maiv sienx, maaih hnoi mbuo mouz laanh mienh oix zuqc dingc zuiz. Ziouv Yesu Giduc nzuonx daaih zipv ninh nyei jiu-baang leih nqoi baamh gen liuz ziouc jiez gorn siemv zuiz, maaih domh naanc zingh. Setv mueiz Giduc oix yiem naaiv baamh gen liepc ninh nyei guoqv 1000 hnyangx. Meih ni, duqv mbenc ziangx zipv Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc mi'aqv fai? Dingc yietc zungv zuiz liuz, Giduc ziouc liepc ninh ganh nyei guoqv. Mbuo oix yiem lungh hmuangx mingh taux lungh njang, yaac buatc Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Yiem Se^faa^n^yaa Sou nyei domh nziaaux dingh mi'aqv. Naaiv buonv sou jiez gorn douc nyei waac zoux bun mbuo haiz hnangv oix cuotv maiv benx nyei sic, maaih qiex mbui bun cing dingc zuiz nyei sic. Mbuo doqc naaiv zaang jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh siemv Ye^lu^saa^lem Zingh se gamh nziex haic, buatc taux domh naanc zingh hnoi nyei fangx yaac gamh nziex. Setv mueiz hnoi win-wangv oix daaih caux Ye^lu^saa^lem Zingh mborqv jaax. Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mangc Se^kaa^li^yaa 14 zaang 1 mingh taux 3 yiemc. Yiem Se^faa^n^yaa Sou biux mengh taux i nyungc dingc zuiz nyei sic. Tin-Hungh siemv ninh nyei mienh, naaic se zanc-zanc mborqv njaaux nyei sic. Hnangv Ging-Sou gorngv, weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh, ninh zipv haaix dauh zoux dorn ninh yaac longc biaav fitv. Hipv^lu Sou 12 zaang 6 yiemc. Naaic ninh hoqc linc ninh nyei mienh, yaac dingc maiv sienx nyei mienh nyei zuiz. Naaiv buonv sou biux mengh taux naaiv nyungc siemv zuiz nyei fangx zeiv. Meih doqc naaiv buonv sou m'nziex hnamv daaih Tin-Hungh nzorng ninh nyei baeqc fingx yaac nzorng lungh ndiev mienh maanc. Ninh jaauv win zoux ciouv zoux doqc, maiv hiuv duqv kuv fienx mienh. Mv baac ninh hnamv dongh butv baengc, ninh faaux mun nyei mienh weic zorc longx. Maiv gunv dingc zuiz, ninh se zoux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Dingc maiv sienx nyei mienh fai dingc ninh ganh nyei mienh nyei zuiz, ninh daaih zoux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Maaih hnoi oix benx baamh gen nyei setv mueiz hnoi. Tin-Hungh oix dingc baamh mienh nyei zuiz aqv. Mv baac Tin-Hungh oix zoux bun ninh nyei naamh nyouz hnangv loz nor longx. Mbuo oix buatc mbuo yiem naaiv seix zaangc longc noic diev, ziux wuov nor benx gem jienv nyei fuqv. Maaih kang zien sic gorngv taux dauh mienh lunx mienh mingh hoqc domh horqc dorngh. Ninh fiev fienx fungx nzuonx biauv gorngv, Die aah! Yiem naaiv za'gengh kouv hoqc liuz. Fin-saeng aengx bun fiev camv nyungc fungx ninh. Horqc saeng yiem nyei dorngx nyei leiz yaac ba'laqc jienv. Yie jangx taux die mbuo oix nzuonx biauv aqv. Die fiev fienx dau ninh gorngv, Meih yiem naaic oix zuqc longc qaqv hoqc yaac zoux meih nyei gong. Dorn duqv zipv fienx ninh hnamv gorngv, Yie nyei die maiv hnamv yie aqv, bun yie zuqc diev ndongc naaiv nyei kouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maaih tin-dorngh Diex, dongh caux mbuo gorngv, Meih yiem naaiv seix zaangc nyei domh horqc dorngh, yie mbenc ziangx dorngx bun meih. Ih zanc yie yaac mbenc meih weic wuov norm dorngx. Mbuo daaih taux Se^faa^n^yaa nyei nqa'haav laai wuov douc, Tov mbuo jangx jienv naaiv diuh jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv baamh gen weic mbenc ziangx mingh yiem tin-dorngh. Haaix dauh dongh sienx kaux ninh, zipv ninh benx Njoux Ziouv, naaic se mbenc ziangx zuov Ziouv daaih nyei hnoi. Mv baac haaix dauh hnyouv ngaengc maiv muangx Ziouv kuinx nyei waac, taux Ziouv nyei hnoi taux, za'gengh zaih jiex ndaangc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac dongh mbuo juangc jienv hoqc yiem ih hnoi porv mengh Ging-Sou. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo maiv la'kuqv taux naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, yaac hiuv gorngv Tin-Hungh se benx hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Weic naaiv Tin-Hungh dingc ziangx za'eix weic mbuo mouz laanh mienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc bungx hnyouv, oix zuqc kaux ninh, ziouc duqv ziangh jienv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv gipv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih maaih ziangh hoc, meih dingc ziangx nyutc zeiv, dingc ziangx baamh mienh nyei ziangh maengc. Taux setv mueiz nyei hnoi, sienx meih nyei mienh duqv nzuonx mingh caux meih yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Maiv sienx nyei mienh ziouc zuqc dingc zuiz, ndaam-dorng dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz. Naaiv se mengh nyei, nqaengc nyei, zien haic nyei. Weic naaiv Ziouv aac, yie lengc jeiv daux gaux weic dongh ih hnoi duqv haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix ndau, hlo faix go lunx, haaix norm deic-bung, haaix norm laangz, duqv haiz naaiv deix kuv fienx nor, Ziouv aac, zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, mbenc ziangx ninh mbuo nyei maengc hnyouv lingh wuonh weic zipv Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc. Weic taux wuov norm hnoi, Ziouv nyei hnoi, ziouc benx njien-youh orn-lorqc nyei hnoi, mv zeiz benx nqa'haav laai hnoi, dongh ndortv deic nyuoqc nyei hnoi. Horpc zuqc benx dongh njien-youh orn-lorqc, mbenc ziangx faaux tin-dorngh nyei hnoi. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv yie mbuo hnamv nyei mienh muoz-doic yiem naaiv norm ziangh hoc dongh muangx naaiv deix kuv fienx oc. Laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei Ging-Sou yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex oc. Baengh orn, Shalom. Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo zungv zuiz-mienh, cingx fungx ninh nyei ndoh Dorn Yesu. Yie taux baamh gen weic teix mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh loz haic nyei en. Yie hnyouv oix gorngv laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc ninh nyei en zingh hlo haic. Maiv maaih haaix dauh ndongc mbuo nyei Ziouv. Ninh nyei en haaix nyungc haih beiv duqv. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunc yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh loz haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, zoux hnaangx nziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。